Yaphadi Kaitorno, yaphadi Jisuno, bebak swnamnai Subraino. Yaphanai bororok. Christmas bani go baniya khlaitino bahai, be baniya rok bahai. Belai kaham, o bani go to bosor brwngno bisi brwngno se phaio, belai kaham no, chini Tiprasa rok joto kha gwnang rok chini rok phai phai phaio. Omo hai khe chwng bosor brwngno rwi tongo oro. Bisi bwswk romwi baniya o phai, baniya khlai phai, bisi bwswk? 5 years wngkha oro phaimani. Tini ni salo bwswk baniya khlaikha? Tak jora to bisi phaile kho tang hini tabuk se mela tini simi se start wngmani ba. 10,000 above wng tongkha. Asa khaio tei kisa kwbang rok phalano hinwi nai tini. Situation no twi ama hai khe baniya o kisa borok keseng hai khe nukjago. Aboni bisingo baniya bahai taklai bisio kaham nangno nang khe bahai khe uansuk? Kaham nongnai hinwi uansugo tangwi hinkhe Christmas season plus chini borok rok bo chini oro no paio tabuk. Aboni bagwi kaham wngnai hinwi no uansugo. Tam tam manthok nini oro o? O mela o de. Nini dukano tam tam manthok? Ani oro ladies collection, top rok, sweater, jacket, long kurti, joto manthogo ani oro. Bole nono rwmang tongo, nwng Jisuno rwmang de tong, bole nono rwmang tongo. Bisi bwswk romwi o Christmas bani go dogan rwi tong? 18 bosor. Puila ni simi? Puila ni simi no chwng dogan rwi achugo. Tam tam manthok nini oro? Ani oro hwnkhe to tak borok ni bag, mobile cover, Bible cover, je tak borok ni manwi. Bwrwi rok ni bag, tabuk to bag kwtal rok tongmani abo system sugwi tongo. Chwla rok ni lolai bag, necktie, rignai borok, amo hai rok ta. Nwng je puila ni simi taklai je aswk jora 18 bar Christmas bani wngkha. A bani go thangnai bisi rok ni sai taklai bisi o bani bobo hai bani go tini choli tong? Tabuk to situation hamya. Tini to prothom, tini puila mela wngmani, tini to aswk borok jomokya kho. 3 din wngnai o khebo, hwnkhe tai salnwi tongkho, aphuru bahai wngno saimanya ta. Tabuk se jora twi phara phalka, kang bwswk phalka? Tabuk se jora twi phalka kisa misa. Bwswk rok phaljak kana tini? Phalkana 4-5 rok phalkana tabuk se jora twi rok. Bahai wngno taklai bisi o Christmas bani go baniya rok. Nwng bahai khe uansuk? Uansukmani kaham no wngkha hwnwi uansugwi tongo. Kaitor naio.